hermosa y fuerte pata empollaba sus huevos y mientras lo hacía pensaba en los hijitos fuertes y preciosos que pronto iba a tener. De pronto empezaron a abrirse los cascarones. A cada cabeza que asomaba el corazón le latía con fuerza. Los patitos empezaron a esponjarse mientras piaban a coro. La madre los miraba, eran todos tan hermosos. Únicamente había uno, el último, que resultaba algo raro, como más gordo y feo que los demás. Poco a poco, los patos fueron creciendo y aprendiendo a buscar entre las hierbas y a nadar y bucear en el agua. Cada día se les veía más bonitos. Únicamente aquel que nació el último iba cada día más largo de cuello y más gordo de cuerpo. La madre pata estaba preocupadísima y triste, ya que todo el mundo que pasaba por al lado del pato lo miraba con rareza. Poco a poco, el vecindario lo empezó a llamar el patito feo, y hasta sus mismos hermanos lo despreciaban porque lo veían diferente a ellos. El patito se sentía muy desgraciado y muy solo y decidió irse de allí. Se dice que soy fea, que camino a lo malevo, que soy suerte, que me muevo con un aire compadrón, que parezco un dinosaurio, mi nariz de puntiaguda, la figura no me ayuda y mi boca es un uso. Si charlo con luz, con Pedro, con Juan, hablando de mí, los hombres están, critican si ya, la línea perdí, se fijan si no, si ven, o si fui. Se dicen muchas cosas, más si al punto no interesa, porque pierden la cabeza ocupándose de mí. Ay, yo sé que hay muchos que desprecian con mentiras, suspiran y se mueren cuando piensan en mi amor. Y más de uno se derrite si suspiro y se queda si lo miro resonando por temor. Si fea soy, pongámosle, que de eso ya yo vendré. Más la fealdad que Dios me dio, mucha mujer me la envió y un día que vendré y no desde que caí. Yo soy así. Pronto todos empezaron a llamarle patito feo, pato gordo. El pato enmudeció de miedo y decidió que esa noche huiría de allí. Durante todo el invierno estuvo deambulando de un sitio para otro sin encontrar dónde vivir ni con quién. Cuando llegó por fin la primavera, el pato salió de su cobijo para pasear. De pronto vio a unos hermosos cisnes blancos de cuello largo y el pato decidió acercarse a ellos. Los cisnes al verlo se alegraron y el pato se quedó un poco asombrado, ya que nadie nunca se había alegrado de verlo. Todos los cisnes lo rodearon y lo aceptaron desde el primer momento. Él no sabía qué le estaba pasando. De pronto miró el agua del lago y así fue como al ver su sombra descubrió que era un precioso cisne.